special chaw ma kaꞈ sheˍ le k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ le awˬ chi teˇ cehˬ ca ve bawˇ lehˬ mehˍ. Yaˇ laˬ ve a teˇ pawˆ, chi pa taw, chi teˇ cehˬ teˇ cehˬ caˇ g'awˇ aˬ hk'aˇ g'aˇ shaˍ caˉ laˬ le leh caˇ maˇ taˇ. Shu pa naˆ ehˉ ceˉ laˬ, cheˇ shaˍ ceˉ laˬ liˇ caˇ g'awˇ lehˬ, G'uiˬsha bon awˬ chiˇ mvuh ve yaˇ chi teˇ pawˆ hk'a sha g'a k'awꞈ te leh, G'uiˬsha g'a g'aw leh, G'uiˬsha ha liꞈ hk'aˇ kaꞈ leh g'a chiˇ mvuh sheˍ le leh, nyi haˉ mehˍ a htoꞈ dawˇ yaˇ ve a na teˇ hpaˍ-oˬ, mehˍ naˉ-oˬ, cheˇ paˍ mvuhˇ sheˆ sheˍ a leˇ maˬ leh mehˆ pa naˆ naˉ k'oˆ sheˆ sheˍ a leˇ maˬ leh mehˆ naˉ-oˬ ngaˬ leˇ htawˇ sheˆ sheˍ a leˇ maˬ leh dawˇ sheˆ naˍ ve a na teˇ hpaˍ, yaˇ laˬ ve a na teˇ hpaˍ. K'oˆ ce chehˇ ve, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ a dawˇ ve ceˇ ma. A viˉ a k'awꞈ shaˍ leh, chi pa taw, a meh liꞈ hkawˇ maˇ kaꞈ shiˍ chehˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a nyi g'a mawˬ chehˇ sheˍ, g'a shiˍ g'a kaˇ ve G'uiˬsha awˬ bon a pa taw mehˍ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shaˍ awˬ shiˍ awˬ nyi, shaˍ awˬ shiˍ awˬ nyi awˬ hk'aw lo leh mehˍ, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh cawˇ sheˍ awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le awˬ bon te leh, laˇ k'awꞈ hk'e te sheˍ law ma. Ngaˬ liˇ taˇ g'awˇ miˬ laˬ, ngaˬ awˬ G'uiˬsha mehˉ awˬ miˬ laˬ, ngaˬ taˇ g'awˇ k'awꞈ ve k'awꞈ laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ hk'oˆ k'oˆ k'oˆ k'awꞈ yaˇ ve k'awꞈ tawˍ la. K'awꞈ yaˇ ve mehˍ g'awˇ yaˇ miˬ. A laˇ 30 second hk'e taw, hk'a k'oˆ laˇ sheˍ, awˬ nyi awˬ yanˇ shiˍ poˆ tiꞈ nyi leh hk'aw nyi htaˇ hk'a gaˬ ve, G'uiˬsha nyi haꞈ ha shaˍ sheˍ yuˬ k'oˆ a sheˍ shiˍ kaꞈ sheˍ kaꞈ sheˍ lo leh, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ-oˬ leh, 30 second nyi heˆ, k'oˆ sheˍ miˬ la nyi nyi ma awˬ hk'aw la, taˍ kuˇ tawˇ miˬ laˬ, teˇ nyi shehˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yaˇ ceˇ, COVID geh teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, COVID geh teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ k'ai tiˉ maˇ cawˬ ceˇ. Maˇ suhˍ gaˇ ceˇ yawˇ. Yehˬ yaˇ kaꞈ yaˇ geh a shaꞈ te leh yehˬ yaˇ kaꞈ yaˇ geh chehˇ gaˇ ve yaˇ ceˇ. Hk'e te leh, shu k'oˆ sheˍ COVID geh suhˍ hteh suhˍ hteh law k'oˆ sheˍ, oˇ ve dawˇ sheˍ leh mehˆ shiˍ kawˆ jaˇ ve ceˇ mehˍ COVID geh oˇ nawˬ kaꞈ kawˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ naˉ tcuhˇ shiˍ nyi shiˍ maˇ caˇ ke sheˍ htaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha haꞈ lawˬ sheˍ ceˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ pawˆ lehˬ a naˍ chi teˇ g'aˇ liˇ gaˬ ma lawˬ yuˬ k'oˆ ma lawˬ. G'uiˬsha nawˬ chaw yaˇ haꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˬ sheˍ. Naˉ tcuhˇ chi ve te leh ngaˬ g'a caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo, naˉ tcuhˇ chi ve awˬ to hk'aw geh yaw taˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˇ paˍ ngaˬ ve naˬ sheˍ haꞈ g'uiˬ na-e laˇ-oˬ leh yawˇ caˇ ke ceˇ mehˍ. Caˇ ke piˇ leh yawˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, a kiˍ niˉ niˉ leh hkehˉ ve ceˇ. Yawˇ hk'e k'oˆ leh yawˇ ngaˬ shaˍ tiꞈ hk'aˬ ma sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi a pa taw, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a meh awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a meh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, na dawˇ dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˆ chehˇ sheˍ, laiˉ ceˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Ponˬ kiˇ maˇ cawˬ, k'ai hk'aˇ maˇ cawˬ. Hk'e liˇ a nyi G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 11, ka naˉ nehˬ 20 heˍ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, miˇ nyiˇ pawˆ hawˉ shiˍ chaw yawˇ geh laˇ-oˬ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ a nyi a hk'aˬ htaˇ lawˬ chehˇ sheˍ yaˇ. Nawˬ na dawˇ dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˆ ve paˍ haꞈ cawˇ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ g'a chiˇ aꞈ ve, trust in God. Liꞈ hkawˇ chi lehˬ a htoꞈ le leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ haꞈ yonˍ ce leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a nyi hk'aˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ dawˇ haꞈ chehˇ sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh g'a baˬ loˬ. Teˇ ceuˬ le yawˇ hpehꞈ, ngaˬ hui ponˬ g'a baˬ kuiˬ ha hk'aw hpehꞈ ve. Yonˍ ve nawˬ cawˬ k'o, hk'aw lo htawˇ nyi ha, ponˬ hk'a ve yaꞈ nawˉ ponˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ htaꞈ tiˉ g'a baˬ loˬ. A tuˬ awˬ ceuˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ haꞈ shaˉ, yawˇ piˇ laˇ ve yawˇ ve hk'a te yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ htaꞈ taˇ piˇ, yawˇ ponˬ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh g'a baˬ loˬ. Teˇ ceuˬ le yawˇ hpehꞈ, ngaˬ hui ponˬ g'a baˬ tuˬ ha hk'aw hpehꞈ ve. Yonˍ ve nawˬ cawˬ k'o, hk'aw lo htawˇ nyi ha, ponˬ hk'a ve yaꞈ nawˉ ponˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ htaꞈ tiˉ g'a baˬ loˬ. A tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ ponˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ haꞈ shaˉ, yawˇ piˇ laˇ ve yawˇ ve hk'a te yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ yonˍ leh, yawˇ htaꞈ taˇ piˇ, yawˇ ponˬ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ haꞈ shaˉ, yawˇ piˇ laˇ ve yawˇ ve hk'a te yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ yonˍ leh, yawˇ htaꞈ taˇ piˇ, yawˇ ponˬ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ponˬ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha, ngaˬ heh lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chi yaˇ-oˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ heh naˬ gawˬ dawˇ haꞈ hpehꞈ paw chehˇ chi, pa haˉ awˬ ciˉ ngaˬ lehˬ lo dawˇ law kiˬ maˇ cawˬ, g'a baˬ kiˬ maˇ cawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ lehˬ ngaˬ heh ve dawˇ law kiˬ, ngaˬ heh ve g'a baˬ kiˬ, jawˇmawˇ hkuˇ jawˇmawˇ haꞈ G'uiˬsha hpehꞈ chi, ngaˬ heh teˇ g'aˇ le g'a shiˍ g'a kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaˇ paw nawˬ yaˇ miˇ naˬ gawˬ dawˇ haꞈ hpehꞈ paw chehˇ chi, awˬ hk'oˆ lo hkehˉ leh, g'uˇ suhˍ hk'oˆ lo a shaꞈ teˇ kaˬ leh, hk'aˬ htaˇ le ngaˬ heh chaw yaˇ hk'oˆ lo shiˍ k'ai shehˍ kaˬ leh nawˬ ha shaˍ leh a shaꞈ leh gaˇ sheˍ. Yaꞈ shawˍ ngaˬ heh daꞈ jaˇ sheˍ shiˍ nyi awˬ yanˇ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a laˇ gaˇ leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a na sheˍ maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ kaˬ leh nawˬ aꞈ chiˇ mawˬ shehˇ sheˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ heh hk'aw lo a shaꞈ leh gaˇ sheˍ leh, lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve meh cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha ve chiˇ mvuh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. mehˍ teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon naꞈ ve leh.